yellan ɣef tuffɣa uḍebsi-inu amaynut. D ayen iɛeddan nnig iqerray-nneɣ. Mačči di lebɣi-nneɣ i tella. Ssarameɣ ad tfehmem belli, akken i s-yenna Dda Lmulud, win yettruẓun asalu iteddu akken yufa, mačči akken yebɣa. Di teswiɛt am tagi, yewɛer aṭas i wakken ahat ad teṭṭfeḍ deg wawal, ahat i wakken ad txedmeḍ akken tebɣiḍ, di lweqt deg wayeg tebɣiḍ. Acu kan, aḍebsi ass-agi amaynut iwjed, yekfa. Acu kan, llan-d kra n wuguren di tuffɣa-ines, mačči sɣur-i i d-tekka, mačči sɣur win ara t-id-yessufɣen, le producteur. Le producteur-inu ixdem akk ayen yellan fell-as i wakken ad d-iffeɣ i le 27-agi iɛeddan, akken i wen-ṛeggmeɣ. Acu kan, ula d netta tɛedda nnig uqerru-s. Rex Production d yiwet teẓrigt igerrzen, yettqadaren taẓuri, yettqadaren anaẓur. Xedmeɣ akk d waṭas n teẓrigin. Ad iniɣ Jugurtha n Rex Production, ahat d win akk igerrzen gar wid akk ukud xedmeɣ. Axaṭer mačči armi d tikkelt-agi xedmeɣ akked-s, xedmeɣ yakan akked-s tikkelt-nni iɛeddan. D amdan yettqadaren ayen ixeddem, d amdan ur nettkukru ara, d amdan yebɣan ad yaẓ ar zdat. Donc, acu ur bɣiɣ ara, ur bɣiɣ ara meḥsub ad as-nesbib ayagi yellan akk-nni, ad as-nesbib i netta. Ma yella kra yellan n wugur, ilaq ad nawi akk cwiṭ cwiṭ seg-s. Donc, ugur yellan ass-agi, d ugur yellan di l'usine anda xeddmen la duplication. Axaṭer ur ẓriɣ ara, ur d-fhimeɣ ara, yeɛni, acu sɛan n wugur dinna ɣer-sen. Wamag a sidi-nneɣ, l'album atan dinna ɣer-sen, donc ad nettraǧu kan melmi ad aɣ-d-serrḥen, melmi ad aɣ-d-fken la date. Ass deg ad d-iffeɣ uḍebsi-agi. Donc atan ass-agi kullec icudd ar ɣer-sen. Ssarameɣ mačči d ayen ara iɛeṭṭlen. Ssarameɣ akka deg ara d kra n wussan ad yili ɣer-wen, ad as-teslem, u ad tferḥem yis, am akka nefreḥ yakk nekni yis, xas d imezwura fell-awen. Donc, acu ad d-rnuɣ? Aḍebsi-agi, ad rnuɣ aswir ɣef anda akken lliɣ. Xas akka nekk xedmeɣ tazmert-iw, ssarameɣ kunwi ad awen-yeɛǧeb, ssarameɣ ad ken-issefreḥ, ssarameɣ daɣen ad yili ad wen-d-yas ɣef lxaṭer. D ayagi ad wen-d-iniɣ, donc, acu nniḍen, kra n usteqsi sɣur. Taswiɛt kan akka ad d-nwali iseqsiyen-agi-nwen, d acu d-nnan. S lferḥ d ameqqran, ɛawed ad rreɣ. Meɛna nekkini mačči en direct ay lliɣ, hein? Non, en direct. Ih, tura akka, acu kan tura. Wagi, Rabeḥ Buqasim. Yenna-yak melmi ara d-yewjed l'album-agi. Ad k-iniɣ belli, am akka d-nniɣ, ad d-yewjed ur yettɛeṭṭil ara. Nettraǧu kan melmi ara ɣ-d-inin. De toute façon, am melmi d aɣ-d-nnan, i ɣ-d-fkan ass deg ara d-iffeɣ, ad awen-d-nefk, ssarameɣ tikkelt-agi ad tili d tidet. U mačči am tikkelt-agi iɛeddan. Voilà, d ayagi ad ak-iniɣ. Wagi yenna-yak, Ǧaɛfar Ṭabu, yenna-yak azul. Est-ce que t'as chanté sur cette révolution dans cet album? Ad k-iniɣ, l'album-agi-inu yella uqbel, meḥsub diɣ s lxedma uqbel la révolution-agi. Acu kan, quand même, qeḍɛeɣ-d cwiṭ deg-s, donc ad yili kra ɣef wayagi iḍerrun irkelli. Azul a ccix n tezlit taqbaylit. Tzemreḍ ad ɣ-id-tawiḍ une chanson seg umaynut-agi? Donc, wagi d isem-is Muḥend Midu. Donc, ad k-iniɣ azekka ay Azwawen, azekka ad d-nserreḥ i, amek i s-qqaren, i kra les extraits kan akkagi, i kra n tezlatin yellan di l'album-agi. Donc, ssarameɣ ad tesɛum akka, meḥsub, une idée. Tesɛum une idée, tesɛum tamuɣli ɣef wayen yellan di l'album-agi. Donc, azekka, ma d lebɣi akken nemsefham, azekka ad d-yili kra ɣef l'album-agi. Donc, au moins ad tesɛum cwiṭ, ad teẓrem cwiya, cwiya acu d-ẓẓeg tikkelt-a. Gaya Ḥennaz, nettraǧu-t s lḥir, a Dda Lmulud, ad nettraǧu-t, d nekk i t-yettraǧun aṭas. Ugareɣ-k acḥal i yettraǧuɣ deg-s. Mi ufiɣ atan tura, atan ɣer-wen. Atan yefra ccɣel. Malika Naṣri, azul fell-am. Donc, wagi Yeḥya Belmihub, amek yeqqar, acu isentalen, neɣ acu les sujets i yellan deg usidi-agi, ad k-iniɣ d isentalen imxallafen merra. Llan, ahat, yella wayen, llan isentalen xedmeɣ yakan, llan isentalen imaynuten, am wakken yal aḍebsi, yal tikkelt deg ara d-xedmeɣ amaynut, ttilin-d kra isentalen akkagi ur xdimeɣ ara yakan. Voilà, donc, llant akk. Rayan Ayt Ben Ɛmara, azul a Dda Lmulud, azul a Rayan. Muḥ Ɛmer, azul fell-ak, Muḥ. Ɣilas Ḥerzi. Ǧamal Yezli, ayen yelhan yelha. Afud igerrzen, tanemmirt-ik. Tagi rriɣ-d fell-as. Talwit taqbaylit rriɣ-d fell-as. Azul, Deḥman Belqasem, azul. Ḥamid, nouvel album, tella tezlit ɣef lḥirak. Ɣef lḥirak-agi, yewɛer lḥirak. Ih, ahat ad yili yella kra, yella, yella, dayem yella, ilaq ad yili. Azul a Dda Lmulud. Ihi, bien, bien précis. Yeqqar qu'on t'attend à Lille. Ih, s lferḥ d ameqqran ad nruḥ ar Lille, ahat, ma nufa-d amek. Anaẓur d ayen, ulac anaẓur ur nebɣi ara ad yemlil akked wid i t-iḥemmlen, akked wid iḥemmel. Acu kan teẓram, ilaq ad teẓrem belli, i wakken ad d-theggiḍ tameɣra deg wabɛaḍ imukan. Détenu d'opinion. Yiwen illan am nekkini, yiwen iḥemmlen tidet, iḥemmlen tilelli, iḥemmlen, akken i s-yenna Ṭaher Ǧawed, j'appartiens à la famille qui avance. Donc, ur zmireɣ ara yakk ad d-iniɣ belli ayagi d-iḍerrun diri-t. D ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. D ayen ssarameɣ ad d-yawin tilelli, ad d-yawin lehna, ad d-yawin akk ayen ssaramen yemdanen yeɛyan deg wayagi yellan ass-agi. Deg wigad yellan ass-agi di lḥebs, di lḥebs n lbaṭel, ssarameɣ-asen ad d-ffɣen. De toute façon, ur yelli fayeg setḥin, ur yelli fayeg, ur sɛin d acu xedmen n wayen n dir, d ayen igerrzen, d iseɣ i ten-iwwin. Ur ilaq ara ad feclen, ur ilaq ara ad agaden imawlan-nsen, wigad akk i ten-iḥemmlen, ur ilaq ara ad setḥin s wayen xedmen wigad-agi. Au contraire, lḥebs wigad-agi d ayen ahat ad d-yawin tilelli i ugdud kamel, i tmurt arkelli. Donc, nekkini aql-i yid-sen, mer d lebɣi, aql-aɣ en 2019, ur ttilint ara tigad-agi, ulac wa yettwaḥebsen ɣef wayen. Ddunit tuɣal d yiwet n taddart. Donc, nwala yakk ayen iḍerrun anda nniḍen. Ssarameɣ adabu-agi ad yerreẓ. Ssarameɣ ur yettɛeṭṭil ara, yernu ur yettɛeṭṭil ara. D tamsalt ahat n kra n wussan kan, kullec ad yuɣal s imawlan-is. Voilà. Ssarameɣ-awen tabɣest tameqqrant. Ssarameɣ-asen am ass-a ad d-ffɣen, am ass-a ad nefṛeḥ yis-sen, ad uɣalen akk s imawlan-nsen, ad uɣalen ar wid ḥemmlen. Win yesɛan arraw-is ad yuɣal s arraw-is, win yesɛan imawlan ad yuɣal s imawlan-is, win yesɛan wid iḥemmel ad yuɣal ɣer-sen. Hata wacu ay d-iniɣ ɣef ccɣel-agi. Wagi yeqqar-ak a Dda Lmulud, ma yella kra n tejmilt i yellan deg umaynut-agi neɣ ḍelbeɣ. Ihi, acu n tejmilt? Tajmilt, ma yella umi terriḍ tajmilt deg umaynut-agi-inek? Tajmilt-agi-inu, tajmilt-inu tikkelt-agi, rriɣ-tt i yiwen ugrawliw ameqqran, ɛzizen fell-i, ḥemmleɣ-t aṭas, aṭas. Mliḥ, mliḥ. Wagi d Si Lḥafiḍ. D Si Lḥafiḍ. Ssarameɣ-as talwit. Ssarameɣ-as ad isgunfu di talwit. Xas yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-d. D amdan ixedmen aṭas, d amdan iḥemmlen tilelli, iḥemmlen tidet, iḥemmlen taqbaylit daɣen. Voilà, donc l'hommage i xedmeɣ tikkelt-agi, xedmeɣ-t i Si Lḥafiḍ. Llan les hommages nniḍen, bien sûr, ad ten-tafem deg uḍebsi-agi ad d-iffɣen. Win yuklalen, yuklal. Wagi yeqqar-ak, nebɣa ad k-nẓer di Metz akked Nantes. Nekk yettraǧun dinna di Metz akked Nantes. Acu ad sen-tiniḍ i wid i yettraǧun di Metz akked Nantes? Après le Zénith de Paris, le 12 janvier. Eh, tura, bah oui, avec plaisir, awi-d, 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 awi-d. Acu kan, am akken i k-d-nniɣ, nniɣ-ak, ilaq ad yili wamek. Voilà, sinon nekkini wejdeɣ s lferḥ d ameqqran. Ad n-aseɣ ɣer-wen, ad n-aseɣ ad ferḥeɣ yid-wen. Montréal qqaren-ak ma bientôt neɣ mazal? Montréal mer d lebɣi, ad yili kra après le Zénith. Donc, ahat i tefsut. Voilà, donc, nettraǧu kan akka ad frun lumuṛ. Wagi yeqqar-ak d kečč i d asirem n teqbaylit. Asirem n teqbaylit, d kečč, d nekk, d nekkni. Mačči weḥd-i. Album-agi, ad n-yaweḍ ɣer-wen ad as-teslem. Ssaɛt-agi d wagi kan ay d ccɣel deg wayen nella. Après, ayen illan nniḍen, ayen d-irnan, awi-d, ayen illan nniḍen, ayen d-irnan, awi-d ukan. Ttuɣalen kra tournée i d-theggaḍ i tmurt n Leqbayel, après le Zénith de Paris. Nekkini, nekk ḥemmleɣ tamurt mliḥ. Mer ttafeɣ dqiqa ur ttwexxireɣ ara syenna. Acu kan tamurt ass-agi, ssarameɣ ad tbeddel, ssarameɣ ahat ad d-yili kra usnefsusi deg wayen yellan. Am wakken teẓram, annar-agi, annar n yidles di tmurt-nneɣ, d ddula i t-iseqdacen. Donc, d nutni ma bɣan ad tecnuḍ, ad tecnuḍ, ma bɣan ur tcennuḍ ara, ur tcennuḍ ara. Ssarameɣ ad naf, ahat ma nufa-d amek yeɛni, mebla ma nerẓa ayen akken fayeg nqeddec, awi-d ukan, oui, s lferḥ d ameqqran, ad ruḥeɣ ad cnuɣ di tmurt n Leqbayel, d ayen kan akk-lli, ahat i izemren ad yessefreḥ aṭas yiwen am nekkini. Wagi yenna-yak, acu d tamuɣli-inek ɣef les partis politiques ces derniers temps di tmurt n Lezzayer? Les partis politiques, pratiquement les 20 ans-agi n Bouteflika, il reste plus de partis politiques, c'est vrai. Qqimen akka cwiṭ, akka di winat. Mais l'opposition, Bouteflika a laminé l'opposition, ulac l'opposition, meḥsub, yeɛni, akkagi i d-ibanen. Ccɣel, la majorité deg-sen i yesqedcen akk Bouteflika pendant les 20 ans-nni. Ass-agi yeqqim unnar d ilem, ulac, ur nezmir ara ad d-nini, c'est vrai, yeqqim-d akka kra, cwiṭ akk sya u sya, mais ur nezmir ara ad d-nini meḥsub i izemren, meḥsub ils peuvent faire face, neɣ ils peuvent, meḥsub, akkagi ad bedden deg wudem udabu, ass-agi. Ass-agi, parti politique i yellan ass-agi ara wigad-agi iḥekmen. Mais j'arrive pas à voir le direct réseau dagi, xaṭer dagi ɣur-i. Qqaren d acu d tamuɣli-inek, oui, ɣef tmurt n Leqbayel, tamuɣli-inek ɣef tmurt n Leqbayel, anda d-teggra ces derniers temps? Tamurt n Leqbayel, ax kan la nouvelle technologie-agi, ala les jeunes-agi s issnen. Nekkni, on l'a subi. Tamurt n Leqbayel la tettaẓ ar zdat. Tamurt n Leqbayel d nettat i d asirem. D nettat ahat ay igen abrid, ahat mačči kan i tmurt n Lezzayer, ahat i Tefriqt Ugafa irkelli, i l'Afrique du Nord irkelli. Amennuɣ n teqbaylit, ahat d netta yakk i yerẓan asalu, d netta i d-yewwin ayagi irkelli ay yeḍru. Ahat lukan ulac la Kabylie, ur yettili ucemma. Ahat lukan ulac amennuɣ-nni nnuɣen Leqbayel. Ahat lukan ur d-kkiren ara ahat di tmurt n Leqbayel, ulac akk tamaṭ ad yembiwlen. Donc tamurt n Leqbayel d nettat kan i izemren ad tefru ahat tamsalt neɣ ad tefru uguren-agi yellan ass am ass-agi. D acu d tamuɣli-nnek par rapport à la fermeture des églises ces derniers temps di tmurt n Leqbayel neɣ di tmurt n Lezzayer s umata? Nekkini d anaẓur, donc anaẓur iḥemmel tilelli. Ilaq tilelli ad tili. Yal yiwen ad ixdem ayen yebɣa deg uxxam-is, deg wakal-is, meḥsub mebla ma iḍur wayeḍ. Ass-agi nekk ɣef akken walaɣ, mačči d nekkini ur yi-jjinin ara wigad-agi. Deg wacu jjinin msakit, ad ruḥen, ad nnejmaɛen, ad ẓẓallen taẓallit-nni-nsen, ad mlilen, ad mbaddalen tiktiwin, ad cnun, icebbeḥ Rebbi, wigad-agi ur ḍurren ara. Donc, ayagi d-iḍran akkagi i Imasiḥiyen d lbaṭel ameqqran. Ssarameɣ ad xḍun, ad ṭṭixren i tigad-agi, axaṭer imdanen-agi d talwit i bɣan, d lehna i bɣan, d asirem i bɣan, bɣan akk ad ilin medden d nutni. Voilà. Donc, ur ilaq ara ayagi d-iḍran, mačči d ayen igerrzen. Voilà, axaṭer ad tawḍeḍ yiwen ar s axxam-is, ad t-id-tessufɣeḍ seg uxxam-is, là, c'est très grave. Voilà, donc, nekkini aql-i, je les soutiens, aql-i yid-sen. Voilà. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ ayen akken i sen-xedmen. Voilà. D lbaṭel ameqqran. Yenna-yak, un conseil pour les chanteurs engagés kabyles. D acu d tamuɣli-inek de la Kabylie? Les chanteurs engagés, mačči am zik, mačči am tura. Acu d tikti-inek? C'est quoi, amek tettwaliḍ la chanson engagée? I tura la chanson engagée tella, mazal ad tili. Umbeɛd temxalaf, mačči d tin les années 80, d tin les années 90, d tin lweqt-agi. Mais il y aurait toujours de la chanson engagée, des chanteurs engagés. Voilà. Axaṭer, tant que ur frant ara temsal, skud mazal lbaṭel, skud mazal wigad i ɣ-ittarran azaglu, tizlit tamḥaddit, ala tilin kan ad tili. Pourquoi, ɣef wacu txeddmeḍ ara un best-of pour tes 30 ans de carrière? Ad tjemɛeḍ les chansons-inek n zik, ad txedmeḍ un petit best-of. Xedmeɣ akkagi, mačči bɣiɣ ur bɣiɣ. Axaṭer tura tizlatin i xedmeɣ, c'est vrai, xedmeɣ-tent deg yiwet teswiɛt akkenni, ta di ṭṭbel, ta di tẓayert. Ulac, meḥsub, txuṣṣ tmussni, ixuṣṣen aṭas, mi daɣen, ma as-tesleɣ akka tura, ttarrat-iyi ar teswiɛt-nni, axaṭer ula d taswiɛt-nni tettekka deg-i, tettekka deg yiman-iw. Donc, ma as-tesleɣ, ttarrat-iyi ar wanda akkenni, axaṭer tizlatin-iw, ccɣel, sɛant akk des petites histoires akkagi derrière. Donc, ugadeɣ ma beddleɣ-as-t, ma ɛawdeɣ-as-t ass-agi, ahat ad bɣuɣ ad s-t-rnuɣ, nesɛa lḥal ahat anqas ad s-t-sneqseɣ. Voilà, donc ad nwali ahat izmer lḥal acuɣer xemmeɣ, nniɣ-as ahat ad d-kkseɣ akka kra n tezlatin. Kra n tezlatin ḥemmlen aṭas, aṭas wigad i yi-isellen. Ahat ad s-t-id-ɛawdeɣ ass-agi s wallalen-agi n lweqt-agi. Voilà. Mais bac akken ad s-t-ɛawdeɣ irkelli, ur cukkeɣ ara. Donc, c'est un titre, axaṭer ma akken ttqellibeɣ un titre, axaṭer ma xedmeɣ nekk l'album, donc arma d taggara i s-ttarraɣ, yezga d, yeqqar-it. Voilà. Umbeɛd dɣa nniɣ-as, i dɣa rriɣ-t, voilà, donc ssarameɣ la ad ken-iɛejben, ssarameɣ daɣen, isem-is, amdan-agi, argaz-agi n Iwaḍiyen, daɣen ad as-yeɛjeb lḥal. Voilà. Nekkini yeɛjeb-iyi. Neɣ d lma. Alger, amek yeqqar wagi, ça fait 20 ans ur ken-nwala ara dinna. D acu d ssebba ur d-tusiḍ ara Alger? Wellah ar bɣiɣ ad nruḥ ar Lezzayer, ihi ɛerḍeɣ, wellah ar ɛerḍeɣ acḥal n tikkelt. Umbeɛd ttilin-d akkagi wuguren, ẓriɣ amek Lezzayer-nni. Ahan tura nnan-d ula d les barrages. Iwɛer cwiya, bɣiɣ ad nruḥeɣ ar Lezzayer, aṭas. Si la dernière fois i kecmeɣ deg winat di Lezzayer, c'était en 99. 97, waqila. 19. 99. Voilà, donc si 99 i cniɣ akk, asmi cniɣ di l'Atlas. Ssarameɣ avec plaisir, oui. Ma ufiɣ amek, ad n-aseɣ. Qqaren ɣef cukk nettwali aṭas di les marches-agi f tmurt n Lezzayer. Les marches-agi, ruḥeɣ tikkelt-nni, ussan imezwura akkagi. Umbeɛd après wqɛeɣ di, axaṭer aṭas n lecɣal i yellan, wqɛeɣ di l'album-agi-inu, donc yeṭṭef-iyi lweqt aṭas, aṭas. Aql-i armi d ussan-agi akka i temfasrat kan ddeɛwa fell-i. Daɣen aql-i ttheggiɣ le Zénith, d yiwet tzeqqa tameqqrant dagi di Paris. D yiwen n ccɣel ameqqran yeḥwaǧen aṭas, aṭas, aṭas n temsal, aṭas, voilà. Donc, mais melmi wɛiɣ, melmi zemreɣ, akkagi ad snesreɣ s lferḥ d ameqqran. Voilà. Tettheggiḍ les clips, anta les chansons tettheggiḍ akk les clips? Les clips-agi iɛeddan, ur xdimeɣ ara les clips. Meɛna k-qqaren tura, akka i d as-ilaq. Donc aql-i ttheggiɣ tlata neɣ rebɛa les clips, voilà, donc ad d-ffɣen akka s ttawil. Voilà, donc ad nettraǧu ad wejden, donc rnan-d meḥsub lḥerṣ-agi yellan, axaṭer d lḥerṣ i d-rnan. Voilà, ssarameɣ ad gerrzen, ad sen-nserreḥ i wakken ad ferḥen medden, ad nefreḥ. Voilà, ad nwali acu yellan, aṭas, sɛan aṭas les domaines i meḥsub ibeddel tikli i waṭas, voilà, donc ahat sya ar zdat ad tuɣal meḥsub d tizlatin kan akkagi, uma ad tserrḥeḍ sur internet, donc ahat ad d-yas lweqt anda CD-agi ur yettili ara. Donc nenna-yas pourquoi pas, acuɣer ad nwali, ahat ad neɛreḍ ad nezwir lweqt, donc ad nexdem akkagi kra, ad nexdem akkagi kra les CD, wakken ad nwali ahat i wakken ad nkemmel abrid n ccna, abrid yid-wen. Iqqar-ak, teqqar-ak tagi, Flora, teqqar-ak agala le Zénith, ma ad yili différent ɣef wayen yellan avant. Ah oui, bien sûr, le Zénith d le Zénith. Ah oui, bien sûr, le Zénith d le Zénith, axaṭer tura le Zénith, il faut de gros moyens, donc yiwet tzeqqa tameqqrant, donc ilaq-as ttawil ameqqran, daɣen nekkni ilaq-as ttawil ameqqran, daɣen nekkni ilaq ad nili à la hauteur, ilaq ad nili meḥsub, mačči, donc ayagi d-nhegga meḥsub, ahil-agi d-nhegga, le programme i d-nhegga, d ayen ahat ar ass-agi meḥsub werɛad i t-xdimeɣ, neɣ werɛad i tettunefk tegnit i wakken ad t-xedmeɣ. Donc, ama d ayen yeɛnan meḥsub ccna-inu, donc ad ilin aṭas n lecɣal d ijdiden. Ama d ayen yeɛnan l'orchestration, ama d ayen yeɛnan les lumières, ama d ayen, aṭas, aṭas, aṭas n temsal. Donc, d ayen meqqren. Ssarameɣ kan ad d-tasem i wakken ad iddukel lferḥ. Voilà, donc, wigad ad d-yasen, ẓriɣ belli ur ttendemmayen ara. Voilà, ad ferḥen. Tettuɣal-d yiwet la question deg ṣṣbeḥ. Qqaren-ak ɣef wacu Radio Tizi Uzzu kksen-aɣ tizlatin-ik ur ttɛeddit ara, neɣ acḥal-agi ur ksel ara di radio, nebɣa ad nsel i ṣṣut-ik di radio. Radio Tizi Uzzu, ilaq d nuhna ad d-yinin d acu, acuɣer ur ttɛeddiɣ ara, axaṭer nekkini ur sɛiɣ, meḥsub akkagi officiellement ulac win meḥsub ur iceggɛen ara akka lkaɣeḍ ad k-inin ahan ur k-id-nesɛedday ara. Donc, ma bɣan ad yi-d-sɛeddin, ad yi-d-sɛeddin, ma ur bɣin ara, ur yi-d-sɛeddin. Voilà. Ur ttḥellileɣ yiwen bac ad yi-d-sɛeddin. Voilà. Ma bac ad ruḥeɣ ar dinna, nekk ad sen-qezbeɣ bac ad yi-d-sɛeddin, ur yi-d-sɛeddin akk. Kan, mi d nuhni i tt-iḥekmen weḥd-sen, xedmen ccɣel-nsen weḥd-sen. Voilà, ma bɣan ad kemmlen, ad kemmlen, ma bɣan ad ḥebsen, ad ḥebsen. Un livre, yeqqar-ak wagi, ma ad yili un livre dans un an, 2 ans ar zdat, un livre sur ta carrière, neɣ ad txedmeḍ un livre, un dictionnaire, quelque chose comme ça. Enfin, ccɣel-agi aṭas lecɣal i yellan deg-s, donc aṭas i llan wigad yettarun ass-agi, donc des biographies fell-i. Donc, yella yiwen qqaren-as Ɛmiri Mulud, donc ahan ijmeɛ-d akk tizlatin-iw irkelli. Il va les traduire bientôt. Donc, ur ẓriɣ ara melmi ad d-iwjed. Donc, aṭas, aṭas, aṭas n lecɣal i yellan. Voilà, donc, yella daɣen winat, Musa Imarazen, bon, normalement, yexdem un livre fell-i. Nekkini daɣen akka i qeddceɣ cwiṭ akka irkelli. Ad d-iniɣ meḥsub deg useggas neɣ di sin iseggasen akka i d-iffeɣ, ur ẓriɣ ara. Voilà. Donc, mais ssarameɣ ad d-aruɣ ahat abɛaḍ n yedlisen. Yeqqar. Yeqqar ma ad yilin kra n les duos au Zénith de Paris le 12 janvier à 16 heures. Yezmer ad ilin, oui. Yezmer ad ilin, ssaɛt-agi ur nezmir ara ad wen-d-fkeɣ meḥsub, mazal cwiṭ quand même, aṭas urɛad tefri, mais ssarameɣ, oui, oui. Nekk bɣiɣ, oui. Mais ad nwali amek. Ma nufa-yas-d amek. Est-ce que tu vas rendre hommage à quelques chanteurs kabyles du Zénith de Paris ? Oui, oui. Donc, ad yili uklalen, i ɣ-irẓan asalu, ifayeg nelmed. Donc, ilaq d tikkelt tamezwarut ara xedmeɣ yiwet n tzeqqa yecban tagi. Ilaq, xaṭer le Zénith yettekka di tirga unaẓur. Yakk inaẓuren ssaramen ahat yiwwas ad xedmen tazeqqa meqqren, ad xedmen meḥsub des salles de prestige, des salles mythiques. Donc, ilaq ara nettu, axaṭer ma wwḍeɣ ass-agi ar tzeqqa am tagi, ar le Zénith, ahat armi daɣen i d-lemdeɣ aṭas, aṭas sɣur wigad i yezwaren. Ɣef wakken walaɣ nekkini, tlaq-asen tejmilt. Donc, ilaq ad tili tejmilt i wigad i ɣ-imlan abrid. Yeqqar-agi, win ur nḥuder afennan, ur iḥuder d iman-is. Ay, mer d lebɣi akka. Qqaren, est-ce qu'il y aura un grand gala en Algérie après le Zénith? Oui, oui, yezmer lḥal, oui. Après le Zénith, nekk aṭas, meḥsub aṭas imukan i bɣiɣ ad ten-xedmeɣ. Bɣiɣ ad xedmeɣ Wakil Remḍan, bɣiɣ ad xedmeɣ annar Larebɛa Tiraten, bɣiɣ ad xedmeɣ, xaṭer wigad-agi meḥsub j'ai eu déjà des contacts. Donc llan wigad i d-iqesden ɣef ccɣel-agi. Voilà, oui, ssarameɣ. Donc ad nwali ayen d-iwejden, ad wen-d-nefk lexbar. I Wehran, acu i k-qqaren i Wehran, amek tettuḍ-aɣ acḥal ayagi? Wehran, cniɣ dinna en 2001. 27 avril 2001. Donc ferḥeɣ aṭas, aṭas s tmeɣra-nni. Ssarameɣ ad uɣaleɣ, oui. Ɛerḍeɣ yeɛni akkagi, bɣiɣ ad uɣaleɣ acḥal ayagi, meɛna ur d-tusi ara tegnit. Voilà. Wamag mačči d beqqu bɣiɣ ara nruḥ. Qqar-ak nous serons, ad nili deg waṭas yid-neɣ, Zénith de Paris, tu mérites, maître. Tanemmirt, tanemmirt-nwen, sslama-nwen, d ayen ay yesferḥen aṭas, aṭas. Qqar-ak mmeslay-aɣ-d cwiya ɣef nouvel album. Ih, nouvel album, donc nniɣ-d yakan llant deg-s 14 tezlatin. D isental yemxalafen. Ssarameɣ d ayen ara ken-yesferḥen, d ayen xedmeɣ seg wul-iw, d ayen umi fkiɣ aṭas n wakud. Acu ad d-iniɣ, xedmeɣ meḥsub asekles deg yiwen n ustidyu yelhan mliḥ mliḥ, meqqren mliḥ mliḥ, ama d ṣṣut, ama d, donc kullec igerrez di l'album-agi. Après, d kenwi kan ad tt-iḥekmen ar taggara. Mačči nekk ad wen-d-yinin yelha neɣ diri-t, ilaq d kenwi ad d-yinin. Voilà, xaṭer nekk ayen yellan fell-i xedmeɣ-t. Ass-agi atan anda ara t-id-xedmen deg winnat, chez Universal di Lezzayer. Voilà, ssarameɣ ur yettɛeṭṭil ara i wakken ad n-yaweḍ ɣer-wen. S lferḥ d ameqqran i t-xedmeɣ, s lferḥ d ameqqran i ssarameɣ akken ad ken-sferḥeɣ. Ad k-qqaren melmi ad d-tefkeḍ la date finale n la sortie de l'album-agi-inek? Ussan-agi kan, ussan-agi, donc ad nettraǧu kan tura, xaṭer mačči d nekk, tura nekkini yeffeɣ-iyi ṛṛay afus. Donc tura ad walin di lluzin amek, melmi ad d-iwjed. Umbeɛd ad wen-d-nefk la date, ssarameɣ ur tettɛeṭṭil ara, ussan-agi kan. Tu penses quoi de la JSK deg wass-agi? D kemmi d taqbaylit, d tasedda n Tefriqt. D tasedda n Tefriqt. Imaziɣen d asirem. Imaziɣen d asirem. Kemmi d tigejdit. Fi tbedd tnaṣlit, d axxam i ibedden yis-m, ayen tebdiḍ kemmel-it. D amnay n talwit i wigad i ɣ-ikerhen, amennuɣ nɣawi-t, ɣer yiswi ssiweḍ-it, yis-m kan i d aɛaqel. JSK d amennuɣ. Amek? Nniɣ JSK d amennuɣ. JSK d kullec. Qqaren, j'espère les chansons-inek, ils vont être traduits en anglais et en français avec toutes les langues. D ayen nessaram, d ayen i yessaram yal amedyaz, yal anaẓur yessaram, voilà, donc ma yella-d wayagi d ayen ay yesferḥen mliḥ mliḥ. acu tcennuḍ ara di Bgayet? Cniɣ di Bgayet, melmi kan i cniɣ di Bgayet. Melmi kan, di mois de juin i lliɣ di Bgayet, cniɣ di l'hommage, di tejmilt n Lwennas Meɛṭub, deg unnar-nni n, qqaren-as waqila stade communal, dinna di Bgayet. Voilà. Sinon, cniɣ daɣen en 2013, cniɣ dinna di la Maison de la Culture, di l'esplanade-nni de la Maison de la Culture. D ayen izaden. Voilà, c'est, sinon, melmi ɣ-tettunefk tegnit, awi-d ukan s lferḥ. Yeqqar-ak, est-ce que t'es contre le MAK? Contre le MAK? Oui. Ah, je suis contre personne. Acuɣer contre le MAK? C'est une question. I wagi yeɛni, amek yeɛni? Amek ara iliɣ contre le MAK yeɛni? Ah, je suis pas contre le MAK. Le MAK, au contraire, yesɛa tiktiwin-is, yettnaɣ ɣef teqbaylit, yettnaɣ ɣef tmurt n Leqbayel. Au contraire, nekkini aussi, ttnaɣ ɣef teqbaylit, ttnaɣ ɣef tmurt n Leqbayel, bɣiɣ ad iliɣ. Donc, le MAK, Ferḥat, au contraire, Ferḥat, c'est un grand militant, et on peut pas, ur nezmir ara ad t-nerr kan akkagi, non, non, je suis pas contre le MAK. Wagi yettargu, axi. Wagi, oui, oui, pourquoi pas. Mais, oui, d'abord, ilaq ad yili, ad ilin stufan, ad ilin bɣan. Voilà, donc, mačči d tamsalt meḥsub. Sinon, ils sont les bienvenus, nekkini sɣur-i, avec plaisir, oui. Yeqqar-ak d acu lmeɛna n tẓunẓut? Taẓunẓut. Taẓunẓut, c'est l'inauguration. Ma tinuguriḍ lḥaǧa, ma teẓẓunẓuḍ lḥaǧa d tamezwarut. Voilà, donc, d tin ay d taẓunẓut. Nga la Front National, yettuɣal-d acḥal aya la question-agi. Ih, awi-d ukan. Yeqqar, c'est pour quand la tournée de la carrière? La tournée de la carrière? Ah, mazal. D acu, wagi yenɣa-yi wagi. Wagi dayen, amek, ad nejmeɛ. Ah, mazal cwiya, mazal, mazal cwiṭ. Yeqqar-ak imẓgellifen. Ih, ini-as yiwen annect umẓgellif. S yiḍes i yexfif. Muqleɣ-d kan akka, En attendant, les questions, on peut voir l'affiche de l'album ad d-iteddun. L'affiche, neɣ d lma. Donc, tagi d l'affiche n l'album. Ha-tt-an tewjed. Tagi d l'affiche Le Zénith. Yeqqar wagi, i win yebɣan ad iḥerr imukan-is i Le Zénith de Paris le 12 janvier. Aṭas i iḥerren imukan-nsen tura déjà, anda zemren ad afen les places-nsen. Partout, acu ad d-iniɣ anda. Donc, dagi Fnac, Carrefour, Auchan, Leclerc, réseau habituel. Donc, llan anda ma teddiḍ. Voilà. Anda yakk lli ttnuzun akk lli lecɣal-agi, llan les tickets-inu, donc, Le Zénith. Donc, tzemrem ad d-tawim, ad tḥerrem imukan-nwen dagi. Voilà. Donc, d l'affiche Le Zénith. Sinon, win ur nwala ara amek ad iruḥ ar Zeddak Mulud Officiel di Facebook. Yella neɣ Instagram, neɣ aṭas tura i yellan. Ih, mačči d yiwen. Donc, ad yaf kullec, yakk lli ayen yeɛnan les informations, yakk lli llant dinna. Voilà. Ad ngerrez lḥeṭṭa. I k-yeqqar wagi ma tesɛiḍ kra n wuguren di l'aéroport ma kecmeḍ tmurt. Ih, tikwal, tikwal, tikwal akka. Tikwal, meɛna akka uguren turiḍ, uguren llan mačči kan di l'aéroport, llan partout. Acu kan akka nekkni teẓriḍ amek. Ayen yellan deg-neɣ yella, ayen nniḍen ur yezmir ara ad d-yennulfu. Est-ce que tu as des souvenirs avec Matoub? Tu les as gardés juste pour toi, ur ten-tefkiḍ ara i yimsefliden ad ten-walin? Oui, bah oui, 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 aṭas, aṭas les souvenirs, bah oui, mačči, Matoub mačči d yiwwas kan i d-yessneɣ, c'est toute une époque, c'est toute une vie, quoi. Voilà, donc, bien sûr, il y a des souvenirs, oui. Ur zmireɣ ara ad d-ḥkuɣ, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ akk ayen ddreɣ, neɣ ayen lḥiɣ, neɣ ayen walaɣ akked Lwennas Meɛṭub, bah oui, aṭas n temsal i yellan, oui. Ahat yiwwas, ahat ad s-d-neqqim. Nezmer ad nwali un jour? Ih, ahat, oui. Mačči d ayen, mačči s tuffra. Ces derniers temps, neẓra-k dans toutes les plateformes de téléchargement légal, anda zemren ad s-slen lɣaci. Amek tettwaliḍ ccɣel-agi? Ccɣel-agi, nniɣ-d llina ɣef ccɣel-agi, belli sya ar zdat ad yuɣal ahat, même CD-agi ad inger, donc, ahat kullec ad yuɣal ɣer les plateformes-agi, kullec ad yuɣal, voilà, donc, mebla lebɣi-nneɣ i d-negra di tigad-agi, voilà, donc, lɣaci tura, ssarameɣ nekkini, plus important, c'est qu'il ilaq ad yili wamek ad yaweḍ yizen, ad yaweḍ wayen nqeddec ar wid i ɣ-iḥemmlen, ar wid iḥemmlen ayen cennuɣ d wayen ttaruɣ, voilà. Tettwaliḍ akk ayen i d-ttarun wid k-iḥemmlen dans les pages-inek, ama Facebook, Instagram, YouTube, toutes les plateformes. Tettwaliḍ acu i d-ttarun? Oui, bien sûr. Oui, oui, heureusement. Ben oui, sinon ça sert à rien. Ben oui, ttwaliɣ akk acu d-ttarun, ttakeɣ-asen lweqt et tout. Tura bac akken meḥsub ad terreḍ akk i wannect-agi irkelli n yiznan neɣ les messages, yewɛer aṭas, aṭas. Mi akkagi, tikwal akkagi ttarraɣ, tikwal ur ẓriɣ amek. Mi leqraya, awali ttwaliɣ-ten irkelli, ssefraḥen-iyi irkelli. Acu tebɣiḍ le message ad sen-teǧǧeḍ i wid i k-iḥemmlen, wid k-yettraǧun, ama yettraǧun le nouvel album, yettraǧun Zénith de Paris, yettraǧun l'après Zénith de Paris, la tournée i yilin, ama dagi di tmurt n Fransa, ama di Kanada, ama un peu partout, di tmurt n Leqbayel ɛzizen fell-ak. D acu ad asen-iniɣ, tanemmirt-nsen, imi sen-yeɛǧeb wayen wayen cennuɣ. Ad sen-iniɣ belli ur zmireɣ ara ad iliɣ mebla yis-sen. Ssarameɣ akken d-llan yid-i, ad kemmlen yid-i abrid alamma d taggara. Ssarameɣ ad nettemlili di tegnatin igerrzen. Ssarameɣ yal tikkelt deg ad nemlil d tameɣra tameqqrant, d tameɣra i ɣ-isferḥen, d tameɣra iwumi ara necfu. Ssarameɣ tizlatin-agi ad d-iffɣen, aḍebsi amaynut-agi ad d-iffɣen. Ssarameɣ ad d-yas ɣef lxaṭer-nsen, ad d-yas deg wayen ttxemmimen, ad d-yas ɣef wul-nsen, ad sen-yeɛǧeb aṭas, aṭas. Ssarameɣ daɣen ur yettɛeṭṭil ara. Voilà, donc ur nettɛeṭṭil ara, ahat ad wen-d-nefk, ahat ass, tikkelt-agi, d tidet ur nebɣi ara meḥsub ad d-nefk kan akkagi, ad nḍeqqer kan akkagi une date. Mi yewjed l'album. Mi ilaq ad tt-id-nefk, ad tt-id-nefk. Diri win ittaysen, diri win iḥemqen. Voilà. Ayen ilhan yelha, akken iqqar winna. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant imi d-teddam yid-neɣ. Ssarameɣ fessusit fell-awen. Yeɛni, tikkelt-agi meḥsub nexdem-itt-id kan akkagi, ḥbaq awsaɣ kan akkagi, rapidement, juste i wakken ad nekkes ayen illan ɣef tuffɣa-agi. Voilà, donc, voilà, ssarameɣ nenna-t-id akk-lli. Ssarameɣ mazal ussan, mazal ad nemlil. Mazal ayen ilhan gar-aneɣ. Am akken d-qqareɣ yal, ma nella taqbaylit ad tili, ma nedda tamaziɣt ad tennerni, ma nebɣa yiwwas ad d-tezzi tlelli. Tanemmirt-nwen, ar tufat.